Ko lah dapek awak dapek ah. Ma lagu dangdut nyo? Ko. Tira jana, tira jana, ini lagunya dari India, serasi dengan indah lagaknya, karena asiknya aku hingga tak kusadari. Matian lah, tak rancak suaro doh. Ah, tu matian, Pak. Kan lai mantap dah, Pak. Ah, lumayan je lah suaro kan. Oh, bisa dijua dah, Pak, suaro mah. Ko lah padiah suaro dah, Pak, mah. Ko chemistry dapek, irama se danga se dapek kan. Kok baitu kito ado konser, eh? Ya, konser akan segera dimulai, ya. Tenang aja, yang penting beli tiket dulu. Jangan basa-basi, tiket murah ni. Tiket ciek, Pak? Murah, ya. Harago tiket itu 10 juta. 10 juta per KK. Nan pantiang siap aja piti, konser kito mulai lai, lai jaleh tu. Pengumuman, pengumuman bahwa tiket harganya 10 juta. Pak, bako maha hargo tiket, Pak? Mako tabali dek rakyat, moi ko. Ayo beramai-ramai kita datang ke konser dangdut ibu kota. Dia penyanyi terkenal di sini. Eh, sia namo artis tu, lupo namonyo. Pak, urang banyak nak tahu sia namo artis tu, Pak. Atik ah. Sia nak tahu namo artisnyo. Eh, paniang den, den ingek-ingek tu deh. Sia namo artis tu. Ma tahu urang, den nan tanyo lah diang. Eh, sia lah namo artisnyo. Paniang lah den lah. Mungkin Aki Fernandez namo artis ko mah. Masalah suaro den tahu. Kan mantap bunyi suaro tadi tu kan. Iyo, suaro Zakir mah, Pak.